Ta importante ku awe mainta tabata tin e verdikto aki pasobra den nos komunidat tin un inkietut hopi grandi pa lokual ta falta di klaridat kiko ta bai pasa ku e kandidat minister Mike de Meza. Nos a pone den e pakete total di ministernan ku nos tabata tin señor Mike de Meza no por a yega na present'é pa motibu di e filing ainda ku tabata falta di parti di un departamento i despues a bini en bèrdat lokual bo ta bisa un karta adishonal ku a kabi kompliká e asuntu. Den e funshon aki no ta korekto i segun lei tampoko mi por duna informashon ariba kiko spesífiko tabata tin, pero si ta importante ku Señor de Meza mes a tuma e pasonan y mes a splica unda e cosnan n'e momentonan aki tabata pega y e veredicto aki ta duna e porta cu por ta aki algun dia, hues a bisa diescuater dia, mester duna e candidat minister Mike de Meza claridad ariba su posicion. Pa nos esaki ta hopi importante. Nos tin hopi expectativa ora cu a forma e ekipo cu Mike de Meza aden pasobra ta un persona bon prepara pa e temanan specifico di e portefeuillenan cu tin pendiente pa wordo yena, infrastructura, companianan di utilidad, e visionnan cu colega de Meza tin ariba e tereno pa locual ta futuro di energia na Aruba, e desaroyonan nobo pa ku refineria ku nos kier hasi henter e area limpi duna San Nicolas un otro oportunidat di kresementu ta temanan ku el a prepara su mes den dje ke men nos ta hopi den espektativa pa mira e momento ku por tin un klaridat i awor tin un veredikto ku ta bisa ku en todo kaso señor de Meza tin derecho pa sa kiko realmente tin di parti di e diferente posicionnan cu diferente instituto a tuma y nos lo keda den contacto cu señor de Meza y nos lo keda tambe hopi pendiente di e resultado di ehecucion di e vonnis aki awor. Awor e for di manera un un cierto interpretacion of un pensamento cu nan ta sinti cu señor Mike Eman mester step up y tuma un decision para un caminda, stand un banda of un caminda pa pa cos. Con con señor Eman mes ta sinti su mes of con por aclaria e asunto aki pa evita cualke mal pensamento den comunidad? E tin dos aspecto no, bo tin e aspecto cu bo ta lider di un partido, anto den ora bo ta lider di partido bo ta bisa hunto den un bataya whatever it may be cu contratiempo bo ta para y bo tin bes esaki bo ta haci cu fervor. Na otro banda bo tin e funcion cu ley ta prescribi cu formateur tin y ora no tin formateur, den caso cu no tin formateur ta minister president ta esun cu tin cu atende. Anto e ley ta hopi duidelijk ariba kico e minister president formateur por haci y no por haci y cu e comunidad por ta Dor di e dos pechinan por sinti ku por tabatin ku bai un kaminda i no konosé realmente e grenzennan ku mi tin. Mi ta komprondé esei i mi mes tambe eksperensi'é komo algu ku no ta plasentero pasobra bo ta para ku bo koleganan, bo ta para ku bo amigonan den bon i malo. Mi ta kere ku esei ta lokual mi ta konosí p'e tambe. Mira tur e trayektorianan di diferente Personanan den nos partido ku a haña nan den difikultat, kontrario na otronan ku tin bes ta tira hende riba bus, mi no konosé tal, mi no sa di tal, esei nunka tabata e kaso serka nos i serka mi, lokual ta hopi importante pa nos komunidat sa ku den e funshon aki e lei ta papia hopi bon kla kiko mi por hasi i kiko mi no por hasi i mi no ta kere ningun hende na Aruba ni señor de mesa. Sigur no señor de Meza lo ke mi hasi algo ku mi no mag i mi no por hasi. I esei mi ta kere, mi kier pa komunidat tin siguransa ku tur lokual mi ta hasi ta dentro di e margennan di lokual ta korekto i lokual mi por hasi. Awor, ki dia ta ultimo biaha ku señor Eman a papia ku señor de Meza? Nos ta kombersá regularmente riba e tema aki mes. Awe a kabi manda un mensahe p'e pa mira si apesar ku tin algun dia ainda pa bin awor un klaridat, pero ta bon un rato pa evaluá lokual nos tin den momentonan aki riba mesa. I kuantu mas lo por rèk un situashon asina aki pa kompletá e gobernashon, e gabinete? Nos kier duna señor de Meza tur e espacio. Nos tin hopi confiansa cu e calidadnan cu mester tin den e funcion aki, ta locual señor de Meza ta carga cune. Logicamente nos ta mara na e realidadnan di e ley, nos ta mara tambe na locual por y no por, pero pa nos ta importante pa cana e proceso aki completo. Señor de Meza merece esey, Aruba merece esey y pa mi ta importante pa a duna completo oportunidad na tur e procesonan di ambos banda, e parti di screening, haciele manera debe ser, pero tambe e candidatonan cu por tin issuesnan a haya tur e oportunidad pa presenta nan punto di bista y trece claridad unda cu por trece claridad. Tin un plan B cla nan wardando? Mi gusta papia di plan B pasobra ora ta parce manera cu nos no tin confiansa den cu esaki por termina bon. Laga nos keda cu e confiansa di wak con esaki ta resolve su mes y ora ey hunto cu colega de Meza mes nos ta mira kico ta plan B.